Manang Lisa, happy birthday. God bless you and more birthdays to come. God is good all the time. Just stay safe, read the Bible, don't forget and pray continually. Thank you. Enjoy your birthday celebration. Love you. Happy birthday Manang Lisa. Mabakang birthday na talagang daga umabot pa ang daghang birthday sa imong kinabuhi o tagan may panglawas kami sa Ginoo. O God bless. Happy birthday. I love you. Manang Lisa, happy birthday sa imong adlaw nga tawhan karon. Good health, more birthday to come. Ampo ta kanunay sa Ginoo, nga tagan tagunay og mayang panglawas. O daghang pagkatuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Kapinigid sa imong pamilya, at kanunay magampo ta sa Ginoo kay siya lang ang may tag-iya sa atong kinabuhi. So God bless. Happy birthday. Happy birthday, ma dear. Wish na ko sa imong birthday nga unta daghan pagkatuigan nga moabot sa imong kinabuhi og good health permi. I love you. Di man ako permi maingon pero love kay tika kabalo. Akong kasing-kasing ray nakabalog ako anak ko sa tika ka love. I love you. Mwah, mwah. Happy birthday, Ma. Enjoy your day. Love you. Happy birthday, Mama Lisa, and thank you for your love and support to us, and I hope you enjoy your day. Happy birthday, Ma. I love you. Happy birthday, ma'am. Wish na ko always good health lang. Daghan pang maabot nga birthday sa imong katuigan. I love you, ma'am. Ma, happy birthday. Unta nalipay ka sa among surprise sa imuha. I love you. Mama Lisa, love you too. Happy birthday, Mama Lisa. Love you. Happy birthday, Mama Lisa. Love you. Hi, Auntie Lisa. Mayong gabi. Once again, happy birthday. And hope nga daghan pa ka ni Lord o daghan pag katuigan. And be good health always to your family. God bless. And once again, happy birthday. Wow. Ha, Mama? Ma? Happy birthday. Happy birthday. Oy, dali na. Sabay ta din niyo. Tay, ko ano tang gift ni Mama? Dali. Dali ah. Dali ninyo. Narito. Hara. Nanay mong gift. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kana. Tag TV. Tag TV. Ha? Kay MP nagikan. Inyo din. Wala, wish. Isa yung wish. Isa lang akong wish. Sa lasit, ragibog TV. Gi-screenshot na ko to. Gisend na ko kay MP. Butangin yung light ay yung buwan, be. Maplano ba? Klaro man. Happy birthday, Jaya. Fresh from Fiesta. Dili, kay Sisi na. Kay Sisi. Ako, manipay. Apil pa na, pakapin. Mapa na sila delivery mo na. Dili, gibayaran ako to. La, yo, lipay kayo si Mama, yo. Hala, nagkalat.
Di mo tanawon nimo hangkuan kay isend kayo yo. Oh, sorry kayo kay wala ko kakuan ha, ka bolig. Aglamit tawon sa among inahan, Lord God. Ikaw, Lord God, mag-bless kaniya sa kanunay Ginoo, mag-guide kaniya sa adlaw-adlaw Ginoo nga iyang pagaging buhaton, Lord God. Ikaw, Lord God, mga shower sa iya og more countless blessing Ginoo. Lord, gina-wish na ko og namo Ginoo, especially sa iyang mga anak na unta daghan pang katuigan nga moabot sa iyang kinabuhi o good health kanunay. Joy, peace sa iyang huna-huna Ginoo. Ug i-bless usab kining food nga ani sa amo nga tubangan karon kanila maghahatag kanamo og kabasto panglawas, i-bless ang tanang nag-prepare ani Ginoo nga magbalik kanila pinino-pilo ang grasya Ginoo. Kini tanan namong gipangayo salamatan. In Jesus name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kapoy kay ganun yung bakla ako. Hi! Nagkaon siya og